Fakafetaʻi ki he ʻEiki. All the women in the building, but not the men. Praise the Lord. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki, koeʻuhi ko ʻetau kei maʻu ʻinasi ʻaki e moʻui ʻo tau aʻusia ai e ʻaho fakaʻofoʻofa ko eni. And have the gift of life, and we are here today. Ngaahi fatongia kehekehe, fakafāmili. ʻE lava atu e ngaahi fāmili ki he feituʻu kehekehe, tau ʻi heni he ʻaho ko eni, ke tau kei fanongo hono leʻo. Ko e taha foki eni ha ʻaho makehe naʻa tau hanga fakamanatua kimuʻa e ngaahi ʻaho e ngaahi faʻē. Ko e ʻaho ni tau fakamanatua ʻi māmani e ngaahi ʻaho e ngaahi tamai. But today in all the world we remember fathers. Pea tau sio ki he ngaahi fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke tau hanga ʻo ʻiloʻi e meʻa hoko ʻapongipongi. We see all the plan of God and we do not know what is to come. Tau hanga ʻo fakatokangaʻi ange hotau mahuʻinga. We notice our value. Hanga pē ʻOtua, tuku pē hota ngaahi faingamālie. That God will give us opportunities every minute and hour and month and year. Fakafetaʻi, ʻoku tau hanga fakamahuʻingaʻi e ʻaho ko eni. And praise God that we take value in this day, believers. Maʻu ʻinasi ai e ngaahi tamai ʻi he ʻaho ko eni. That many fathers are able to be here today. ʻOku ou talitali fiefia, pea ʻoku ou fakafofongaʻi atu e faifekau pea mo hono hoa. I represent the senior pastor and his wife, warmly welcoming each and every one of you. That you have left your time, that you may come so we can hear the voice of God. It is the voice of God where we will realize our journey from life to eternity. And if there is anyone who I am not aware of, ʻOku ʻikai ke u hanga lava, ʻoku ʻikai ke hiki mai he ʻasa ho hingoa he ʻaho ko eni. And the ushers haven't given me your name, but I praise God that this day has been set by God. Fakafetaʻi, fakatauange ke fai tāpuekina koe he ʻOtua. And may God richly bless you. Pea ke u hanga tukuange ʻa e ʻasa ke lava mai he houa ni. I'll call on the ushers to come forward. ʻOku ʻi ai ʻa e kiʻi folofola pē ʻoku ou fie ʻomai ke fakatokolahi pē. There's a scripture that I'd like to bring to encourage us. ʻOku manako maʻu pē hoku loto ia ʻoku ke u lave ki he meʻa ko e tō. My heart is always reminded of the sowing. ʻOku ou fakakaukau he natula ko eni ka ta fakakaukau ke ta tō, ka ta tō ha fuʻu ʻakau fua. Manatu, ʻe ʻi ai hono ʻi ai hono fua. And remember, if we sow, there will be a day where we will harvest. We are to plant something into soil, we will have hope that we will bring something that is good from it. Koeʻuhi ko e faingamālie ʻoku ta lave ai ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Mātiu vahe 12 pea ko e veesi 13. Ke pehē ʻoku lelei ʻa e ʻakau, pea lelei mo hono fua, ʻe pehē ʻoku kovi ʻa e ʻakau, pea kovi pea mo hono fua, he ʻoku ʻilo ʻa e ʻakau ʻi hono fua. Fakafetaʻi. Praise God. ʻOku ta fakakaukau pē ki he veesi ko eni ʻene anga ʻi heʻene fakalea mai kiate koe pea mo au ʻi he efiafi ni. We think about this verse and what it says about us. And I bring it as an example for us that we will be reminded that if we are to sow, we will reap in due time. Ko e feituʻu totonu ʻoku ta hanga, ʻoku talamai he veesi ni ke ta tō ai, ke ta ʻilo hono fua. This verse encourages us to sow in the right place. We don't know what will happen tomorrow and the fruits that it will bring. Or our descendants in years to come. Praise God for this verse as we continue on our journey on earth. I ask the ushers to please come forward. For you are Alpha and Omega. There is nobody like you, Lord. Kingdom come, let your will be done. You deserve the highest praise. For you are Alpha, Omega. There is nobody like you, Lord. Lord God Almighty, you are our eternal Father. We praise you, O Lord God, that you continue to reveal your might to your people, and that you reveal to us we still have an opportunity. And Lord God, may we take value in the time that you have blessed us with in this life. We give you great praise, O Lord God, for the time and the day and the year that you have placed upon us. And therefore, Father, before we hear your voice, we turn to you, O Lord God, for the finances that you have provided from our hearts and our hands. May you bless their hearts and the strength and what they've given, O Lord God, be beneficial for your kingdom. And may everything, O Lord God, that we will endure this today, we give you all the glory and the honor. In the wonderful name of Jesus Christ, our Savior. Amen. Church, you sing it together. Never the same, never the same again. Now I know I won't be the same again. From the moment, from the moment I met Jesus, new life for me began. And I won't be the same again. Let's sing that one more time. Never the same. Never the same again. Now I know I won't be the same again. From the moment, from the moment I met Jesus, new life for me began. And I won't be the same again. A few weeks ago, my dad was cleaning out our office in our house, and he was going through and he found some of my mum's old diaries that my mum used to keep. And I started reading some of them, and I found the one that was from the year 1996. And in the year 1996, on this exact day, September ʻaho ʻuluaki, naʻe tali ai e faifekau he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. So to this day, this very day, the 1st of September 2019, marks 23 years my dad accepted Christ. Now, I don't know about you. I don't know what it means to be a father 'cause I'm not one yet. But maybe at that moment in 1996, my dad knew that to be a father, he's got to sacrifice something. And he sacrificed his life for Christ. So that's why we sing this song today, Never the Same Again. Fathers, we're so blessed that you're here. And that was the greatest decision my dad ever made. On this day, 23 years ago, to dedicate his life to Christ. So fathers, even those who don't have their fathers here, never the same again since the day you met Christ. So why don't you rise to your feet? Let's give God some glory and some praise. You sing, never the same, never the same again. Now I know, now I know I won't be the same. kiate koe. Kae ʻoua pē kuo hoko mai ʻa hoʻo pule. Te u hūfanga, te u hūfanga atu pē ʻi ho taʻataʻa. He taʻataʻa naʻe tafe mei he funga moʻunga, ko e fakamolemole ʻa e kuia. Moʻoni, moʻoni naʻa ku hē ʻi he angahala. Kae fakafetaʻi he ko e ʻOtua ʻofa. He naʻe ʻikai te ke lau ʻa e kuia. Naʻa ke hapai hake au ʻi ho fatafata. Moʻoni naʻa ku hē ʻi he angahala. Kae fakafetaʻi, kae fakafetaʻi he ko e ʻOtua ʻofa. He naʻe ʻikai te ke lau ʻa e kuia. Naʻa ke hapai, naʻa ke hapai hake au ʻi ho fatafata. Te u hūfanga, te u hūfanga atu pē ki ho taʻataʻa. Taʻataʻa naʻe tafe mei he funga moʻunga, ko e fakamolemole ʻa e kuia. Te u hūfanga, te u hūfanga atu pē ki ho taʻataʻa. Taʻataʻa naʻe tafe mei he funga moʻunga, ko e fakamolemole ʻa e kuia. Te u hūfanga, te u hūfanga atu pē ki ho taʻataʻa. Taʻataʻa naʻe tafe mei he funga moʻunga, ko e fakamolemole ʻa e kuia. Ko e fakamolemole ʻa e kuia. Ko e fakamolemole ʻa e kuia. Mālō Sīsū. Ka naʻe ʻikai ho taʻataʻa. Mālō Sīsū. Taau pē mo koe e ngeia. Taau pē mo koe e lāngilangi, ʻEiki. We worship you in this place. Give you all the glory, Lord. Never be the same again, Father. We worship you in this place. You are wonderful, Father. Kapau te u toe fakafoki ʻa e masi ʻo e taimi, te u tauhi ia ʻi he kotoa ʻeku moʻui. Ko ia tokotaha pē ʻe fakafiemālie mo e fakanonga ki hoku laumālie. Come on, why don't we sing that one more time, church? Kapau te u toe fakafoki ʻa e masi ʻo e taimi, te u tauhi ia ʻi he kotoa ʻeku moʻui. Ko ia tokotaha pē ʻe fakafiemālie. Ko Sīsū, ko Sīsū pē. Sīsū, ʻa hono ʻAlo pele. Ko ia ko Sīsū, te ta hai. Ko Sīsū Kalaisi kuo vave ne foki mai. Kapau ʻoku ke toe kumi ha hala pe ko ha moʻui, taʻofi ka ke haʻu leva kia Sīsū ʻi he ʻaho ni. ʻE fakaava ho loto, pea ke tukulolo. Ka ne fakahaaʻi ʻa ʻene fakaofo. Ko ia ko Sīsū, ko ia ko Sīsū, ko Sīsū pē. Sīsū, ʻa hono ʻAlo pele. Ko ia ko Sīsū, te ta hai. Ko Sīsū Kalaisi kuo vave ne foki mai. Come on, church, let's sing that one more time. Ko ia, ko ia ko Sīsū, ko Sīsū pē. Sīsū, ʻa hono ʻAlo pele. Ko ia ko Sīsū, te ta hai. Ko Sīsū Kalaisi kuo vave ne foki mai. ʻE ko Sīsū Kalaisi kuo vave ne foki mai. Jesus. Ko Sīsū Kalaisi kuo vave ne foki mai. You worthy, Lord. Worthy, Jesus. Praise you, Father. We praise you, Father. Thank you, Jesus. Hallelujah, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you. Thank you, Lord. Thank you, thank you, thank you. Come on, church, why don't we say thank you? Say thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. For all you've done, Lord. Thank you, Lord. Thank you, thank you, thank you. Come on, why don't you give him a shout of praise in this place? You're worthy, Jesus. We thank you, Lord. We worship you, Jesus. My Lord, Jesus. ʻE ʻOtua, ʻoku mau fakafetaʻi pea mau fakamālō. Thank you, Lord. Taau pē mo koe ke ke maʻu e fakaʻapaʻapa mo e fakamālō. meʻa moʻui kotoa pē he māmani ko eni, ke mau fakahīkihiki, pea ke mau vete. Mo tala atu ʻoku ke kei māʻoniʻoni, ʻoku ke māʻoniʻoni. ʻOku ke pule fakaleveleva he meʻa kotoa pē ʻo e ʻunivēsi ʻoku mau ʻi ai. Naʻa mo ʻemau mānava ʻe ʻOtua mo e meʻa kotoa ʻoku mau maʻu ko e meʻa ia ʻa e ʻAfiona. Fakafetaʻi koeʻuhinga ko e tauhi lelei ʻa e ʻAfiona. Siʻi ʻomai e ngaahi tamai ke fakamanatu e Sāpate Tamai ʻo e taʻu ko eni ʻOtua. Fakafetaulaki siʻenau ngaahi fiemaʻu kotoa pē ʻOtua. Fakaai pea ke tofa hala, fakamoʻui ha taha ʻoku fou ʻi he ngaahi mahaki fakaesino. Tuku ke lāngilangiʻia pē ʻAfiona ʻi he ʻaho ko eni, huafa ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Kole pē mou fakapasipasi ki he ʻEiki. Ongoʻi e finangalo he efiafi ko eni. Pasipasi mai kau tā meʻa. ʻĒmeni. Naʻe hiki mai he takemeni ke MC ka ʻoku ou sio ʻoku ʻikai ke toe fuʻu fiemaʻu ke u MWC au he efiafi ni. Ka ko e ʻuhinga ʻoku ʻi ai e kiʻi liliu siʻi pē heʻetau polokalama he efiafi ni. ʻOsi pē ko eni ʻe hoko mai e kau hiva e ʻAmanaki Lelei. Pea ka hokohoko mai ai e ʻū sikiti pea mo e ʻū faiva ke fakalāngilangiʻi e ngaahi tamai, pea ʻosi ko ia pea te tau toki hoko atu ki heʻetau sākalamēniti. Kole pē ki he ʻAmanaki Lelei ke mou pasipasi e ʻAmanaki Lelei. ʻĒmeni. Pongipongi fakaʻofoʻofa eni. Kei mohe ʻo vale pē ʻoku fangufangu ange hoa. Tamai hoa, ē. Kiʻi breakfast. Taʻu eni mei taʻu 20 ʻema nofo mali ko ʻene toki make breakfast. ʻOi, ʻikai, ka ʻoku ʻikai ke tau tokanga ki he foʻi, tau tokanga ki he tupulaki. ʻOku ʻi ai e kiʻi liliu. Pasipasi hoku hoa. Pasipasi mai hoku hoa. ʻAlona. ʻĒmeni. ʻAmanaki Lelei ke mou meʻa mai. ʻOfa lahi atu ki he siʻi ngaahi tamai kotoa pē he efiafi ko eni. ʻĒmeni. ʻIo. ʻE ʻAmanaki Lelei ʻoku fuʻu maau e meʻalea. Ke kiʻi tātānoa atu pē ka set up ʻenau meʻalea. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ʻEiki. ʻĒmeni. ʻOku lelei ʻa Sihova. Maʻu ai pē. Maʻu ai pē. ʻOku lelei ʻa Sihova. Fakafetaʻi hoku laumālie ki Langi Taupotu. Ka mo ia kotoa pē. Fakafetaʻi. ʻE kau ʻofa ʻa e ʻOtua ne fai. Tau aʻusia e Sāpate Tamaiki. Kimuʻa ke fai ʻa e fatongia kuo ʻomi moʻoku ke u fai ʻa e testimony pe ko e talaloto ʻo e Sāpate Tamai. ʻOku ou maʻu ʻa e fakatōkilalo ke fai ha pōpoaki talamonū Sāpate Tamai ʻiate koe Faifekau Sione Tauvā Maʻake. ʻOfa ke tōpili atu he ʻEiki ʻa e ngaahi ivi mo e poto mo e monū ko e ʻuhinga ko e ui mo e fili ʻoku fai he ʻEiki maʻau kae ʻumaʻā ho hoa mo e fāmili. Pea e pōpoaki talamonū Sāpate Tamai ki he ongo ʻEletā Sione Fifita kae ʻumaʻā Sinamoni. ʻA e poupou ʻoku mou fai mo e ui ʻoku fai he ʻEiki ki he faifekau. Pea e pōpoaki Sāpate Tamai, tangataʻeiki Mōsese. ʻA e ui ʻa e ʻEiki, ke maʻu e faingamālie moʻui ke fakakakato e ngāue, hono akonekina e folofola kimautolu. Pea e pōpoaki Sāpate Tamai makehe ki he tangataʻeiki ʻo e Siasi Valala. Vahaʻa e faifala tangata. ʻApasia kimoutolu ʻoku mou kei maʻu e tau ʻe hena. Ke mou foua e hala Saione. Talaange ʻEiki ke ne tōpili atu ha ngaahi ʻaho ʻo monū. Te koe ka māfale. Pea ʻe fakafofongaʻi e Sāpate, e pōpoaki Sāpate Tamai ki he ongo tīkoni, Siu Kamalatu. Pea ke taki e menisipi, Latu Safi. Pea ke toenga e fanga tamai, fanga tokoua, e siasi ʻe malava. ʻE ʻalu pē atu kia kinautolu kotoa pē ʻoku mamata mai ʻi he ʻatā mo e lea. Pea mo ha taha pē ʻi he ʻaho ko eni, ʻoku tuku ke fakafofongaʻi atu e pōpoaki Sāpate Tamai. ʻOfa ke tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki, ke ne foaki ha toe ʻaho peheni, ʻi he Sāpate Tamai peheni, ʻi he taʻu hanga mai na. ʻAmusia ange kimoutolu ʻoku mou mātā, naʻa mou kai fakataha, naʻa mou mohe fakataha, mo hoʻomou fānau, kae ʻumaʻā homou ngaahi hoa ʻofaʻanga. Pea tala mo kāpui e talamalu e fonua pea mo e lotu. Kae tuku muʻa ke fakakakato ʻa e talaloto, ko e lelei ʻa e ʻEiki ʻoku ne ʻomi moʻoku, ʻo aʻusia ai ha ʻaho peheni. Pea ʻoku ʻikai ke u tui ko haʻaku, ka ko e ui pē ia ʻe taʻehāmai. Ko hoku hingoa ko Taniela ʻAfono, hangē pē ko ē naʻa ku tō tolu ʻaki eni ʻeku talaloto heni. Pea ʻi he ʻaho ni, ʻoku fakakakato ʻe he ʻEiki ʻene fakamoʻoniʻi ʻa e talaloto naʻa ku fai, ʻene fai meʻa fakaofo ai, ʻene fakaʻatā ai e matapā hoku hoa ʻo Vika ʻAfono. Pea kaungā fata. Ke ne fakamoʻoni ʻa e ngaahi ngāue kovi ʻa e fili naʻe fai ki heʻeku moʻui. ʻE aʻu ai ki ha ngāue lelei, tālunga mo ʻene ui, ʻo tala mai kapau naʻa ku fanongo ki ai, pea ʻikai ke u fai ki ai, ʻikai te u aʻusia e ʻaho peheni. Kae tālunga pea mo e ʻaho ʻuluaki ʻo ne lea mai e folofola pea fai e laka he ʻaho 2 Sune, makatuʻunga ai ʻeku tuʻu ʻi muʻa ʻi he siasi ʻo e malava he ʻaho. Pea u fakafetaʻi, ko e ʻOtua lelei, ko e ʻOtua fakaofo, ʻoku ou tautauhi ki ai. Tupu hake e motuʻa ni, ʻe ongo mātuʻa masiva, moʻui ki he lotu, Sale ʻAfono, Feletoa Vavaʻu, Sinamoni Vaoahi, Hihifo Niotoputapu. Fononga atu e tangataʻeiki, kae ʻumaʻā e ongo mātuʻa ki Niotoputapu, ngāueʻanga ʻe he ʻEiki, hangē pē ko e ngāue ʻa e tangataʻeiki faifekau. Mali ai mo ʻeku faʻē. Pule foki, ko e taimi pē ʻoku tau mali ai, pule finemātuʻa ia. Nofo ai pē kelekele ʻakaniua. Ka hoko ai ʻa e motuʻa ni ko e tangataʻi fonua. Pea ko homau ʻapi, ko e fuʻu pule au he mātanga ʻiloa ko ē Niotoputapu, ko e vai ko Niutōua. Ko e funga vai pē, ko homau ʻapi ʻoku tuʻu ai. Pea naʻe tauhi ʻe he ongo mātuʻa ko eni kimautolu fānau ʻe toko ono. Manatu melie naʻe fai ki he ngāue ʻa e tamai mo e faʻē. Ko e ke sola ai ha taha, ha taha te ne ʻahia Niotoputapu. Ngoue naʻe fai he mātuʻa, ngoue tangata pē, taimi ni kuo palau, kuo mīsini, kuo faitoʻo, fanavao e meʻa kātoa. Ko e ngāue naʻa mau fai naʻa mau mā mautolu he kei iiki. Mau ki ʻuta taimi e mataka ngaahi futangai 200. Pea ko e mau taʻaki mai e talo pe ko e manioke ke fonu. Pea mau mai leva ia vahe tuʻunga, pea tuʻunga ʻe fā pe nima. ʻAi ki ai mo e foʻi laʻi lū, pe ko e laʻi pele, mo e laʻi fusi. Pau ke u ʻalu ʻo ʻave meʻa ʻe taha ki he ʻapi faifekau, ʻave meʻa ʻe taha ki he ʻapi faiako, ʻave meʻa ʻe taha ki he ʻapi tama pule pangikē. Kakai ni ʻoku ʻi ai ʻenau silini nautolu. Ka ko e fatongia ia naʻe fai he mau tamai, ko e tauhi e kakai, naʻa nau ō ange ʻo ngāueʻi e fonua Niotoputapu. Ko e manatu melie ia. Ka ko e mau ako mautolu naʻe ʻikai ke sai. Ka naʻa mau ʻosi ange, naʻa mau mei ʻosi pē he ngāue fakapuleʻanga, makatuʻunga pē he ngāue naʻe fai mau ʻe he tamai pea mo e faʻē. Tā mautolu he faʻē, teke ke ʻalu ki he lotu pongipongi. Hangē ko ʻeku talaloto, ko e toko ono ko eni, taha ʻi he fānau, ko e toko taha, toko taha talangataʻa, pe ko e toko taha ʻoku sai. Pea ko e taha au naʻe ui, ko e foha talangataʻa au. ʻI he taimi naʻe fafangu ai ʻalu e fānau ki he lotu, mohe pē au. Ko e taimi ʻoku ou foki mai ai, talanoa pē finemātuʻa ko ē naʻa ku hifo hifo ko ē ko mau hala, meimei tā mai lali Siasi Tonga. Ko hono tā ia ko ʻoku ia, ē. Pea fai ai e fononga, aʻu e tuʻunga ʻalu hake ako, inu hopi pē ke ako mo talangataʻa, tā he tamai, tauange ʻo vaha, hola e tamaiki ia ai, ʻene mamahi, mo e ʻita ʻi he tamai. Hola mai ki Vavaʻu. Naʻe lolotonga sela ai tangataʻeiki, tā mai e ʻeku fua, tokoua lahi ai, tā mai e ongo mātuʻa ke tali au. Manavahē naʻe hangē hano tali au pē ko e fuʻu pōpula au, ē? Toi e tamai ke fai hoko atu e fononga ʻi Vavaʻu, hola mei Vavaʻu he vaka ki Tonga. Hoko atu ai pē moʻui ai. ʻE hanga he ʻEiki ʻo ne ʻomi ʻa e kiʻi ngāue fakafatongia ki he tamaiki ni, ko e ngāue ke tokoni he tamai pea mo e faʻē. ʻO ngāue ai he Tau Malu Fonua ʻo Tonga, taʻu ʻe 18. Ka fakateunga ki ai au he ʻOtua, ʻa hoku hoa ʻofaʻanga, mo e hoa fakaʻofoʻofa, ko Vika ʻAofono. ʻI he 2000 mālie ia. ʻE mei he 2000 ki he ʻaho ni. ʻOku ou kei tauhi pē. Neongo naʻa ku feʻauaki, neongo naʻa ku fai e ngaahi moʻui kehekehe. Mei he 2000 ki he taʻu ni. Pea ʻoku ʻi heni hoku hoa ke ne fakamoʻoni ʻa e testimony kotoa naʻa ku fai. Pea ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻene maʻu ha hoa lelei pehē, ha hoa kātaki. ʻI he ʻaho ʻi he 2007, naʻe fakaʻohovale pē au mo Siasi Tonga, ko e hoa ko e tuku Siasi Uēsiliana ia. Foki atu au, teuteu mau malanga kuata. Tā ko ē kuo ʻalu pē hoku hoa ki he faifekau, taimi ko ia kole ke fakahū ia ke akonaki. Pea ko e ʻeke he faifekau ka pehē ko e hoa, tuku ā muʻa ke ʻalu ia mo e fānau ki he lotu ke maʻu hano moʻui. Tukuange pē au ʻi he moʻui naʻa ku ʻi ai, ke u hēhē pē holo pē. Fai e fononga mai he Siasi Tonga, maʻu e fatongia e lakanga, malanga he siasi. Pea ʻoku ou fakamalumalu ʻa e ʻofa lahi ki he siasi, he moʻui naʻe fai mai e fononga ʻo aʻu mai. Pea fai ai e fononga mai, fakakoloa kimaua he ʻEiki e fānau ʻe toko nima, mei he 2000 ki he 2008. Pea mei he 2008 ki he taʻu ni, naʻe fakateunga ʻaki maua ʻa e toko valu. Ka ʻi he 2000 mālie ki he 2008, ko e toko nima pē ia ko ia ʻoku ma kei tauhi. Pea mei he 2008 ki he 2015, tofiʻa ʻe tolu naʻe ʻomi ko ē. ʻI he moʻui feʻauaki pea moʻui ʻafungi ko ē heʻeku moʻui, naʻa ku tuʻutuʻuni pē au ki he hoa ke toʻo, ko e ngaahi kei fononga holo e moʻui ia ʻi he tapa kehekehe. Pea fakafetaʻi, naʻe feilaulau pē hoa kae ne tali ʻa e fekau naʻa ku fai, neongo naʻe ʻikai ke ne loto ki ai. Ka u aʻusia ʻa e ngaahi pole kehekehe ʻo e moʻui ʻo fai ai e fononga. Poaki mālōlō ʻi he Potungāue, he 2013. ʻIo, naʻe maʻu e faingamālie he ngaahi fefolauʻaki ʻo maʻu ai e moʻui e kiʻi fāmili. Poaki mālōlō 2003, fai ai e fononga mai. Aʻu ki Nuʻusila, foki Tonga. Aʻu ki heni, foki Tonga. Fai ai e fononga mai ko eni, ʻo fai ai e fakakaukau, ʻe fai ai e feinga. ʻO hangē pē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai, ua pē ʻuhinga ʻoku te haʻu ai ki heni. ʻUluaki, ko te feinga paʻanga ʻo hoto kiʻi fāmili. Ua, ko te feinga faingamālie ki hoto fāmili ʻo hangē ko ia ʻoku mou meʻa mai ʻaki ʻi he ʻaho ni ʻe Siasi ʻo e Malava. Ua pē ia e fakakaukau ʻoku mātuʻa. Pea ne toki hē e moʻui he ngaahi holi kehekehe ʻo e moʻui. Ka fai mai e fononga, he 2015, fononga mai ki ʻAositelēlia ni. Taʻu eni ʻe nima ʻeku mavahe mo hoku fāmili ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Sāpate eni ʻe fā ʻeku Sāpate tokotaha, Sāpate kehekehe noaʻia holo mei hoku fāmili. Ko e Sāpate ʻaki eni hono nima, Sāpate Tamai, ko e fānau ia ʻe toko nima ʻoku kei moʻui. Tali loto ʻa e ʻEiki ki hoku hoa, ma Sāpate fakataha. Faʻu ai e faʻu foʻou e moʻui e fāmili. Pea ne tali loto ʻa e ʻEiki he ʻaho 2 Sune, ʻaho 1 ʻo Sune ne fanongo ai he folofola. Sione vahe 15. veesi 1 ki he 10. ʻO ne ʻomi ai e veesi 7 mo e veesi 8. Kapau ʻoku mou nofo ʻiate au, pea nofo ʻeku ngaahi lea ʻiate kimoutolu, te mou kole, ngaahi lea ʻiate kimoutolu, te mou kole ʻa ia te mou loto ki ai, pea ʻe fai ʻiate kimoutolu. ʻI he meʻa ni, ʻe ongoongolelei ai ʻa ʻeku Tamai, koeʻuhi ke mou fua lahi, ko ia te mou hoko ai ko ʻeku kau ākonga, pe ko ʻeku kau ʻaposetolo, pe ko ʻeku kau ʻevangeliō, ʻi he fonongaʻanga ʻoku tau fai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea lea e folofola ko eni ʻi he telefoni pē. Ko e palopalemaʻanga ia e fononga e Kalisitiane, telefoni. Tatangi pē text, tatangi e tohi. Fononga mai ko hono hoa, lahi e taimi naʻe mamahi ai. Sio ʻoku moʻua pē au he ngaahi telefoni. Ka ʻoku moʻua ko e foʻi vahaʻa taimi ko eni mei he ʻaho 2 ʻo Sune ki he ʻaho ni. ʻOku ou fetext pē ʻi he ngāue, ka ʻikai ko e tamaioʻeiki ko eni ko ʻOne. Pea fevahevaheʻaki he pongipongi pea mo e efiafi, ʻi he folofola pea mo e fakalotolahi. Mei he ʻaho 2 ʻo Sune ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Naʻe aʻu pē e hoa, naʻe aʻu mai e tali lotu ʻa e ʻEiki ke fakahū ʻene visa. Naʻe ʻikai ke lava fakahū. Pea fai pē ʻa e lotu, fai pē ʻa e feilaulau. Pea ko hoku hoa, mau hū mai ko ē ki he siasi, naʻa fononga mai ki heni, pea kaungā fakataha, pea mo e tokoua, Saleki, ʻa Fono ʻi Manutuluti he siasi. Ka hū ai pē ki he siasi, fai mai e fononga pea fetuʻutaki leva ki he fāmili, ke nau ʻalu hifo ki he siasi Penitekosi. Mau kaungā fakataha ai ko au eni, fai e feinga maʻamau ki he fāmili heni. Lolotonga ia taimi faifekau ʻa Sa Loketi Vaoahi, ko e faʻē tangata ia ʻaʻaku. Lahi ʻa e faʻē, siʻisiʻi ʻa Loketi. Nau ʻalu hifo ai ki he siasi, mau kaungā fakataha ai, fai e fononga mai, fai mai e fononga. Neongo e moʻui kehekehe e moʻui heni, ʻo holi e moʻui, ko e ʻuhinga ke fiemaʻu e kakano. Fai pē mo, fai pē tauhi ki he fāmili, fai pē tauhi ki he fānau. ʻOku ʻi ai e polokalama ʻi he siasi ʻi Tonga, lotu seini, fai he pō Falaite kotoa pē. 12 fakalele he youth, ki he 11, 11 ki he 2, fakalele he WM. Pea ko e 2 leva, ʻoku fakaʻosi atu he menisipi. Ko e talaloto fiefia ia ʻoku fai, ʻi he lotu lahi naʻe fai ʻoku ou aʻusia ai ha ʻaho pehē ni. Naʻe hangē ʻoku katakataʻi he siasi, ʻa e kakai ko ē naʻa nau ʻi muʻa atu ki he siasi. Hū atu hoa, ka ʻoku ʻiloʻi pē ia he faifekau e siasi, Mani, ʻAumā, Noa, Noa, ʻilo pē ia kimoutolu e siasi. Kuo fai kotoa pē, kuo fai pē taimi ia ʻoku ʻikai ke tahataha he siasi. Ko e hoa pē mo e kiʻi fānau, ʻa e faifekau mo hono hoa. ʻI ha taimi siʻi femoʻuekina e faifekau, ʻoku hoa pē mo e kiʻi fānau. ʻI ha taimi femoʻuekina e hoa mo e fānau, e faifekau. Fakafofonga atu e fakamālō kiate koe Vika. He lotu lahi, pea mo e feilaulau. Taʻu sia ʻaho pehē ni. Fai mai e fononga e moʻui. ʻO aʻu mai ki he ʻaho pehē ni. Sāpate hono nima, Sāpate Tamai ia ʻi ʻAositelēlia ni. ʻOku ou kaungā fakataha pea mo hoku hoa ʻi he tali lotu. Pea ko ʻema lotu ia, mo ʻema fakaʻamu. ʻEiki, kapau ʻoku pehē ni ʻema fiefia ʻi he ʻaho ni, ʻi ai nai ha ʻaho pehē ni te ma tangutu fakataha ai ʻi homa loto fale, pe ko e fale lotu, mo ʻema fānau hangē ko koe, ʻa Tamai, hangē ko koe Siu, hangē ko koe ʻOne, kae ʻumaʻā homou ngaahi hoa mo e ngaahi fānau. Ko e fakaʻamu ia pea mo e pole ʻema moʻui. ʻO kapau pē te ma kau fakataha ʻi he folofola ko eni naʻe ʻomi kiate au, ʻo fai ʻaki ʻa e laka e moʻui, ke u nofo maʻu ʻi he ʻEiki, kau fua. He ʻoku ʻikai ha meʻa ia te malava, ʻo kapau pē te nofo maʻu he ʻEiki. Pea ko e pole ʻa e moʻui he ʻaho ko eni. ʻI he fakafetaʻiʻanga, ʻi he ui ʻa e ʻEiki naʻe fai kiate au. Lea mai e folofola he ʻaho ʻuluaki, pea ngāue ia e moʻui he ʻaho 2 ʻo Sune. ʻO fai ʻa e fononga mai, ʻoku kei nofo maʻu ai ʻi he ʻEiki. Ka ʻi he ʻaho ni, ʻoku ne ʻomi ʻeku hoa ʻofaʻanga, ke ma fakataha. Ke ne fakapapauʻi ʻa e vahevahe pea mo e ngaahi moʻui kotoa naʻe fononga mai ai ʻa e moʻui. ʻOku malava pē meʻa ia. Pea ʻoku faingofua pē, pea fakaava pē meʻa kotoa ia, ʻo kapau te nofo ki he ʻEiki. Pea ko e pole ʻa e moʻui ni, te u nofo maʻu he ʻEiki. ʻO hangē pē ko e lau ʻa Siosiua, he ʻilo koe, ka ko au mo hoku fale, te mau tauhi ʻa Sihova. ʻIa, ʻoku ʻi ai kita kiʻi manatu, melie kehe, hangē ko e kiʻi fānau. Hangē, femahinoʻaki moʻoni, ʻoku ʻi ai e taha ʻeku fānau. Hangē ko e lau ko eni ʻanenai, ʻoku ʻi ai pē tokotaha e fānau pe ʻoku kovi pe ʻoku lelei. ʻO fānau ʻe toko nima. ʻOku ʻi ai e tokotaha e fānau, ʻofaʻanga ia ʻaku. ʻOku ʻi ai e tokotaha e fānau, ʻofaʻanga ia e faʻē. Ē? ʻA ia ko ʻema foha ʻoku tokotaha pē. ʻA ko e foha ko eni naʻe fai hono kole. Fai ʻo ki he faifekau. Naʻe foaki ai e tama ko eni. ʻA ko e ʻofaʻanga ia e hoa. ʻA ko ʻeku ʻofaʻanga ko e kiʻi taʻahine siʻisiʻi taha, ʻoku ʻilo ia ʻi ʻOne. Ka mau telefoni maʻu pē lolotonga ʻema feohi mo ʻOne, tā mai. ʻOku ui ia ko Taniela Kākā. Ka ʻoku ou fakaʻamu ia e pole ko e ʻaho ni. Ke ui au heʻeku ʻofefine ʻEniselina, ko Taniela lelei, ko Taniela ʻofa au. ʻI he taimi kotoa pē, he ko e kaunanga ko eni, taimi ko ē naʻe fāʻeleʻi ai, naʻe tō ia lolotonga ʻemau lele atu ke aʻu ki he falemahaki foʻou. Tō ia he maveni. Haʻu e neesi pule he taimi ko ia, fai e ngāue ki ai. Ko e neesi ko ia ʻoku fetongi he taimi ni tokoua Tominika. ʻAi heni, neesi pule he taimi ni falemahaki fāʻeleʻi. Ko e tala ko eni naʻe ʻomi he neesi pule ko eni. Ko e kaunanga, he taimi ko ē ʻalu lahi ai, mahalo pē ʻe kiʻi uesia. Ta fakalea moʻoni e henikepi. Naʻe tō kovi, tō fohifo. Taimi tatau pē naʻa ne fai ai e lea ko eni, ʻoku ou ala ki he nima ʻoku ʻofefine mo e nima ʻoku hoa. ʻO fai ai e lotu mei loto. ʻE Tamai, ko e hā e moʻui ʻaʻaku ʻoku taʻetaau. Taʻe au mo ʻeku ʻulu ko ʻeku laʻi vaʻe. Kae tukuange muʻa hoku ʻofefine ke ne maʻu ha moʻui lelei, ʻatamai lelei. Naʻe sivi hū hoku ʻofefine he kolisi he taʻu kuo ʻosi ko eni. Fou mai he taʻu ni. Ko e kaunanga ko eni, ʻoku hoko ke tāpuaki ki he kiʻi fāmili. ʻOku ne akonekina e ngaahi moʻui kotoa pē. ʻOku ne fai ai e moʻui ʻofa. ʻOku ne fai ai e ngaahi ʻulungaanga lelei kotoa pē. Ka ko e tokotaha eni ʻoku ne talitali maʻu pē ʻeku telefoni, ʻeku tā atu ki ʻapi. Pea fononga mai e hoa, ʻoku kehe pē ʻa e tokotaha ko eni. ʻOku ne hanga fakamoimoi, ʻoku ou pukepuke ai, ko ʻene sivi ia, ko ʻene tānaki tuʻunga ʻene tuʻosi. Pea mo ʻene tohi. ʻOku tala mai he folofola, foha poto, te ne fakafiefiaʻi ʻene tamai. Foha vale, te ne fakaongosia ʻene faʻē. He maaka ko eni naʻe ʻomi heʻeku ʻofefine, ʻe hoko ko e fakafiefia kiate au. Hoko ko e tāpuaki, ʻi he kalasi pea mo e lēvolo naʻe ʻi ai. ʻOku ou fakaʻamu pē ke u lau ʻa e tohi naʻa ne fakamoimoi mai. Ne ne ʻilo. ʻI he uike ʻe ua naʻa ma palani ki ai heni hoku hoa, te ma Sāpate Tamai ai. Ka ko e tohi eni, ko ʻene fakamoimoi mai. Ka ko e tā atu ʻene hū kātoa ʻeku fānau, nau ʻā kei mohe pē kaunanga ni. Ka fanongo atu, ʻeke atu ne ʻilo ko e ʻaho hā eni. Ko e lea pē ʻa e taʻahine kaunanga ko eni, Happy Father's Day, Nela. Ko ʻene tohi, Happy Father's Day, Tuʻa Samisoni ʻAfo. Dear Dad, how are you? I hope that you are fine. I'm writing this letter and thank you for having a job to get some money to respond your garden and to pay a school. And thank you for giving me some money, and I hope that you go to church every Sunday. And I hope that you have a happy Father's Day in Australia. I hope that God and Jesus helps you all the time, and God and Jesus give you a bless. May God and Jesus bless you, Dad. ʻOfa ke faitāpuekina koe ʻe he ʻOtua. ʻĀmeni. ʻOfa ke ke maʻu ha Sāpate Tamai lelei he uike hoko. Pea ʻofa ke fakamonūʻia koe ʻe he ʻOtua he Sāpate Tamai. Love you, Dad. Happy Father's Day, Dad. And may God and Jesus help you. And may Jesus bless you. ʻOfa ke faitāpuekina koe ʻe he ʻOtua, Tuʻa Samisoni ʻAhofono. Love you, Dad. ʻOfa lahi atu, Tamai. I hope that you have a happy Father's Day. ʻOfa ke faitāpuekina koe ʻe he ʻOtua. Pea ʻofa ke fakamonūʻia koe ʻe he ʻOtua. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, hoʻo tauhi mo fakamonūʻia ʻeku tamai, ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Neongo pē ʻoku ʻikai ke mou lava ʻo sio tonu kiate koe, ko e tamai, ka ʻoku ou thank you to God that we alive. ʻOfa ke faitāpuekina koe ʻe he ʻOtua he ʻaho Sāpate Tamai. From your beloved daughter, Angelina Fono. Love you, Dad. Ko e pole ia, ko e moʻui, kaungā fakataha pea mo e hoa, ʻi fānau. ʻI hoko e Sāpate Tamai ni, ʻe fakaʻilonga ia ʻemau tauhi, ʻemau moʻui ʻaki e ʻEiki. ʻOku ou fakaʻamu eni, ʻoku ou kole ki hoku hoa ke ne lava mai, ke ma fai e kiʻi action song, ke ma fakamoʻoni ʻema tuʻu fakataha. ʻOku ou kole kia Kuti ke ne taaʻi mai e kiʻi foʻi hiva ko ia, ke hoko pē ko ha tāpuaki, ma fakalangilangiʻi ʻa e fakatamai, ka ke tuku pē ke ma hiki ʻa e langilangi ʻa e ʻEiki. Mālō. Kole pē heni ki he ʻAmanaki Lelei, ke nau toe fai mo e kiʻi hiva. ʻIo, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Foaki mai pasipasi toe fakaʻofoʻofa. Pau pē heni ʻe tonu heni ua noa e taimi ko ē paku mo e toʻi, ē? ʻIo, kātaki pē ko e youth, ʻi hoko mai youth, pea toki fakaʻosi he ʻAmanaki Lelei. Youth, mou teuteu. Youth. He teuteu ʻa youth. Talaloto tāpuaki naʻa tau fanongo ki ai. Fakamolemole pē he maʻu loloa. Mou kiʻi faofao pē. Kiʻi fakalāngilangiʻi pē. Mou kiʻi pretend pē ʻoku mou saiʻia he polokalama ʻēmeni. ʻĒmeni? ʻAi pē mou kiʻi mali foaki mai pasipasi. He ʻofa ʻi Sū ko eni. Toki taʻu mai mei ʻAmelika, haʻu mo hoku sister. Hangē ko ʻeku ngali ke sister paki. Te Sū ʻi ʻAositelēlia ʻoua naʻa mate foʻi Sū mei ʻAmelika, ē. Ko ia ai sister ka te ʻalu ki ʻAmelika, te ʻomai pē foʻi Sū. Ē. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, kole pē ki he youth. ʻĒmeni. Laki pē ʻanela ʻene hū ko ē ki he tau maluʻi fonua, ʻosi mai mautolu homau taimi. ʻA naʻe hū ange he taimi ko ia, ʻo, ʻikai ke toe aʻu mai ʻanela ʻi ʻAositelēlia ni. ʻĒmeni. Pē youth. Kātaki mai ko e ngaahi mou tulituli mai, ko e fakaangaanga ni ke tau tina kapau tuai pē mou haʻu ʻi he ʻaho ni ʻo tonu ke mou mālōlō moutolu te mou toe kau moutolu he tina. Youth. Ready? Foaki mai pasipasi ki he tau youth, mālō. Hi guys, while our youth is getting ready, I just want to say on behalf of the Unstoppable Youth, we would like to wish each and every father in here a massive happy Father's Day. And we appreciate all of you. And yeah. So I hope you guys have a blessed Sunday. And here we go. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻĒmeni. Pea ko e taimi fakaʻosi ko e toe hiva pē ʻa e ʻAmanaki Lelei. ʻĒmeni. Fakaʻosi ʻaki pea te tau toki hoko atu ki heʻetau sākalamēniti. ʻE te ne ʻoni mai ʻetau ʻea kapau ʻoku mou sio ʻoku mou kiʻi afi. ʻOua te mou ʻalu atu ʻo mou kiʻi pūvai pea mou foki mai, ʻoua te mou ʻalu ʻaupito. Mou toe foki mai pē ke fakaʻosi ʻetau. ʻĒmeni. Ki he ʻAmanaki Lelei. Naʻa ku ʻoange foʻi lēsoni ki he ʻAmanaki Lelei. ʻOku ʻikai ke toe fuʻu fiemaʻu ke mou mataʻi fielelei. Fiemaʻu ke kovi homou fōtunga, kae fō lelei mai homou leʻo. ʻĒmeni. Ko e foʻi faleʻi pē ia e faiako mūsika, okay? Fiemaʻu ia ke kovi e fōtunga, kae hāmoni mai e foʻi leʻo. ʻĒmeni. Mālō pē ʻoku lava hao taʻe lavea taʻe ko ta meʻa. ʻOfa lahi atu ki he fanga tamai kotoa pē. Hiva fakaʻosi eni maʻatautolu he efiafi ko eni. ʻĒmeni. Talitali e tokoua ko eni, Simeoni Fifita, kae pehē foki ki he tuofefine ko eni, ʻa Lose. ʻA Fifita, ʻoku houngaʻia ʻaupito kiate au ʻa hoʻomo kau fakataha mo kimautolu. Very honored to have these guests here with us today, ʻi he efiafi ko eni. This afternoon. ʻOku sai ia ke mo haʻu Simeoni ka tango hoa tuku ʻene faʻa lausiasi. Tau pehē ki he ʻEiki ke ne fai tāpuekina mo May the Lord richly bless you and your children, fineʻeiki ʻa Peniahi, as well as the elders. ʻUluaki Kolinitō vahe hono 10. First Corinthians chapter 10. Veesi hono 15. Verse 15. Lau mei ai ki he veesi hono 21. We read from there. Ko e siasi ko eni ʻo Kolinitō. For the church in Corinthians, or Corinth, taha e siasi naʻe tuʻumālie ʻaupito they were one of the churches that were very wealthy ʻuluaki siasi. In the first church. Pea aʻu ki he taimi naʻe ʻi ai e kau Kalisitiane naʻa nau moʻui ʻi he kolo ko eni. There were a time where there were Christians in this city. Pea naʻe saiʻia ʻa Paula ʻi he toutou ʻaʻahi ki he siasi ko eni Kolinitō. And Paul liked very much to visit this church often. Pea ko e konga lahi ia ʻo e faʻahinga moʻui ko ia ʻi he kolo ko eni, naʻe tuʻumālie ʻaupito e kolo ko eni he ʻoku hangē ia ha fetaulakiʻanga ʻo e ngaahi fonua kehe, ngaahi kolo kehe heʻenau haʻu ki Kolinitō. And this city was kind of like a central meeting place, a place where people would come and stop and go on to other places. Maʻu ʻenau meʻa. They would receive many things, they would exchange things, trade. Pea iku ʻo moʻui ai e kau Kalisitiane ko eni, ʻi he ʻaʻahi ki ai e tamaioʻeiki ko eni. And these new believers, when this servant of God had visited them, Ka naʻe ʻi ai pē e faʻahinga meʻa naʻe toe makehe, he naʻe tupulaki ʻenau tuʻumālie, mo e meʻa koloa naʻa nau maʻu. But not only were they wealthy, but they continued to succeed and become even wealthier. Naʻe toe tupulaki ai pē pea mo ʻenau ngaahi ʻulungaanga ko eni ko ē ʻoku ʻikai ke tatau pea mo e moʻui ko ia ki he ʻEiki. Amen? But also their characteristics also grew. Pea naʻe ʻi ai, ʻiloʻi pē kinautolu, kapau ko ha ʻilo ko ha tokotaha ko ē mei Kolinitō. And if you were a person from Corinth, ʻoku nau ʻiloʻi kinautolu e kau Kolinitō. They would, you can tell who they were. Ko e kau tama ena. Honau, ʻoku ʻi ai pē honau ʻulungaanga ʻo kinautolu. There was a way about them that identified who they were. Pea ko e taimi ko ē naʻa nau moʻui mai ai ki he ʻEiki. And when they came to know the Lord, Naʻe ʻi ai e taimi ia. There was a time Neongo ʻenau tauhi mālohi ki he ʻOtua. That even though they served God fervently Muimui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. And followed the Lord Jesus Christ wholeheartedly, Ka naʻa nau kei konga lahi pē mo ʻenau moʻui ki he moʻui ko ia naʻa nau tupu hake ai. Still, a big part of their lifestyle was what they were once Pea ko e meʻa ia ʻoku tau, accustomed to. ʻI he kuonga ni ko eni ʻoku tau moʻui ai. And in this time that we are living in, Meʻa tatau pē ʻoku hoko ai. The same thing is happening again. Amen. Pea ʻoku ou fakatokangaʻi kitautolu, tautautefito kitautolu kau Tonga. And I notice, especially for us as Tongans, Mo e fanga kiʻi motu ko ia he Pasifiki. And other nations in the Pacific. Ko e ʻuhinga ʻetau feinga mai ki muli ni hangē ko Australia, New Zealand, mo e ngaahi fonua. The reason why we try to come over to first world countries. Ko hono ʻuhinga he ʻoku ʻikai ke tau maʻu e ngaahi monū ko ia fakamatelie. Like Australia, is because we are seeking out Ke fakaai ko ia ki he ngaahi fiemaʻu ko ia ʻo e moʻui ko eni. Materialistic wealth and stability. Ngata pē heʻetau ngoue pe ko e hā e ngaahi mataka mo e meʻa naʻe lau ki ai ʻa Nela heʻene talaloto. Fua niu mo. Ka ʻi he taimi tatau pē ʻoku ʻalu e taimi pea ʻoku tuʻumālie ʻa ʻetau kakai ʻatautolu he taimi ni. Amen. And the time has come where now our people have become financially well off. Nau lava ʻo fakatau e fale pea nau ngāue lelei mo e meʻa kehekehe. Ako lelei mo ʻenau fānau mo e meʻa. Ka ʻi he taimi tatau pē, But at the same time, ʻoku fakafehuʻia ai pe ʻoku anga fēfē ʻa e moʻui ki he ʻEiki ʻi he taimi tatau ko ia. Amen. You could then question, how can I serve God whilst living in this kind of surroundings? ʻOku tuʻu e foʻi fakaʻilonga fehuʻi lahi ai. Meʻa ni ʻoku kei kakato pe ʻoku muimui totonu hoʻo moʻui ki he ʻEiki pe ʻikai. Many questions are, am I still fully serving God whilst I have attained this wealth and this status? Ko hono ʻuhinga ia ko ia ʻo e folofola. Faingataʻa ke tau muimui ki he ʻEiki hili ko ia kapau ʻoku tau kei piki kitautolu ki he ngaahi meʻa. And that is the intention of the scripture, that it's difficult for us to really serve God if we cannot yet let go of certain things. Ka neongo ʻoku ʻikai ke ʻilo ia ʻe ha taha, ko koe pē ʻoku ke ʻiloʻi. And nobody else will be aware of it but you alone. Ka ʻoku ne ʻafioʻi. But he can see as well. Ka ko e ngaahi folofola ko eni ko e fakamanatu ʻa Paula ki he kāinga ko eni Kolinitō. And these scriptures are reminders. Veesi hono 14, ʻoku ou lea atu ki he kau tangata poto. 1 Corinthians 10:15. I speak to sensible people or a wise people. Amen? He ko hono ʻuhinga pehē ʻe Paula, ko hoʻomo haʻu ko ia ki he ʻEiki, Paul is saying that when you come to God, you should be wise and sensible. Amen? Amen. I'm addressing here wise and smart people. Yeah. Eh? I'm not, ʻoku ʻikai ke u hanga au ʻo talanoa eni ki he kakai ʻoku ʻikai ke nau poto. No. ʻOsi poto kimoutolu he ko hono ʻuhinga ʻoku mou fili ke mou muimui kia Kalaisi. You are sensible people because you have chosen to follow Christ. Ka ko hono ʻuhinga faingataʻa he ko hono ʻuhinga ko e fuʻu kolo tālaha Kolinitō ia. But because it is difficult in this great, well-known nation. Ngaahi meʻa ko ia ʻoku tohoakiʻi e moʻui ʻa e tangata. The things that would ʻIkai ke toe kehekehe ia mo kitautolu. attract man too. Talaange, mou fakamaau ki heʻeku lea. Meʻa ia ʻamoutolu ke mou hanga fakamāuʻi au. Pe ko e hā hoʻomou ʻuhinga ki ai. It says in the latter part of the verse, "Judge for yourselves what I say." Ko e ipu ʻo e tāpuaki ʻa ia ʻoku mau tāpuakiʻi. In verse 16, "Is not the cup of thanksgiving." ʻIkai ko e feohiʻanga ia ʻi he taʻataʻa ʻo Kalaisi? For which we give thanks, a participation in the blood of Christ? Ko e mā ʻoku tofitofi. And is not the bread ʻIkai ko e feohiʻanga ia ʻi he sino ʻo Kalaisi? that we break a participation in the body of Christ? Pea koeʻuhi ʻoku taha pē e foʻi mā. Because there is only one loaf. Taha pē e foʻi mā ko ia. But because there is one loaf. Ko e foʻi mā pē ia ko ē ʻoku tau haʻu ke tau muimui, ko e taha pē ia. Naʻe ʻikai ke toe ua ia. There's only one bread. There is no two. Ko hono ʻuhinga ke ne hanga lava fakatahatahaʻi kitautolu. So that he could bring us together. Ka ko e hā e meʻa ʻoku toe ʻasi ai e foʻi mā ia ʻe taha hē? So why do we see other loaves? Ko hono ʻuhinga, naʻa nau inu kinautolu he ipu ko ē. Because they drank of this same cup. Ko e toe ʻi ai mo e ipu kehe ʻoku nau toe inu kinautolu ai. And there was also another cup that they were drinking from. Naʻa nau kai he mā ko ē. They ate of this loaf. Pea naʻa nau toe kai pē nautolu he mā ʻe taha ia. And they ate again of another loaf. ʻIkai ke tatau ia mo e mā ko ē. That was not like this one. Pea ko e fakamamafa ia ʻa Paula ko eni ko ē ʻi he kāinga ko ē. And that is the emphasis of Paul to the people in Corinthians. He ʻoku tau ʻinasi fakataha ʻi he foʻi mā pē taha ko ē, talaange ʻe Paula. ʻOku taha pē foʻi mā ia ʻoku totonu ke tau ʻinasi ai. There is only one loaf. He ko Kalaisi ʻoku ne hanga fakatahatahaʻi ko ē kitautolu. For it is Christ who brings us together. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise God. Kakai poto kimoutolu. You are sensible people. Ko e sino ʻoku totonu. Here is the body. Ke tau vahevahe, The one body ke tau ʻinasi ai. that we are supposed to partake in. Hē? Ko e sino eni naʻe hiva ki ai e kau hiva. Here is the body that the singers were sang about. Ke tutuki ia ki he ʻakau. That he was crucified on the cross. Ko ia te tau moʻui ai. He is the one that we are living for. ʻIkai ke tau moʻui kitautolu he tuʻumālie ʻoku maʻu he fonua. We are not living in the financial status and wealth of this world. ʻIkai ke tau moʻui kitautolu he ʻikai ke moʻui ʻa hotau sino kitautolu he faitoʻo ko ia. Our bodies will not live because of that. Ko e meʻa pē ʻoku tau fai ki ai ko e mahamahaki pē hotau sino kitautolu. Medicine. Ka ko e taʻataʻa ʻo Kalaisi. But through the blood of Christ. Ka ko e konga mā ko hono fakataipe hono sino. And this one loaf, which is the type to his body. Ko ia ia ʻoku ne fakatauʻatāinaʻi kitautolu. He is the one who frees us. Lolotonga ʻunuʻunu mai ʻa e tīkoni mo e tīkonesi. Whilst the deacons and deaconess come forward to pass out our communion this afternoon. Lolotonga hiva ko eni. And whilst our worship team sing this song, ʻOku ou ʻilo pē ʻoku tau kiʻi māʻololoa. I know we have spent a while here now. How marvelous, how wonderful. I stand amazed in the presence Ko eni ʻa hoku sino. Ko eni ʻa hoku sino kuo maumauʻi. Ko hono ʻuhinga pē ko kimoutolu. A sinner condemned and clean. Oh, how marvelous, how wonderful, and my song shall ever be. How marvelous, how wonderful is my Savior's love for me. He took my sin and my sorrows. He made them his very own. He bore the burden to Calvary, when suffered and died alone. Oh, how marvelous, how wonderful, and my song shall ever be. How marvelous, how wonderful is my Savior's love for me. How marvelous, how wonderful, and my song shall ever be. How marvelous, how wonderful is my Savior's love for me. Hiki nima ka ko e teʻeki aʻu atu e sākalamēniti kiate koe ipu pea mo e mā. Kole pē ke mou angalelei ʻo meʻa ki ʻolunga. Rise to your feet, please. Kapau teʻeki ke ʻiloʻi hono fakaava e kiʻi ipu ko eni. If you do not know how to open this cup, ʻOku ou tui ko e tokotaha ho tafaʻaki ʻoku ne ʻosi ʻiloʻi hono fakaava. Please ask the one next to you. Naʻa ne toʻo ʻa e ipu pea ne pehē, ko eni. He took the cup and he said, "Here is ʻa e kovinānite foʻou. The new covenant ʻoku ou fai pea mo koe. That I make with you." Naʻa ne pakipaki e mā. And he broke the bread. Ko eni hoku sino kuo momo. And here is my body that has been crushed. Ko hono ʻuhinga pē ko koe. For you. ʻOku ou kole kia Mōsese ʻAle ke ne lotu. Ask Brother Moses to please pray. Pea Tamai, fakafetaʻi homau laumālie ʻi he houa fakaʻofoʻofa ko eni. Mau tuʻu fakataha ko e siasi, ke mau fakamanatu ʻa e lea naʻa ke tukuange ki hoʻo kau ākonga, mou toutou fai eni, ko e fakamanatu kiate au. ʻEiki, ʻoku mau lotu kiate koe ʻi heʻemau maʻu fakataha e mā, tuku ke fakamanatu mai, naʻe fakavolu ho sino ʻi he kolosi koeʻuhi ko kimautolu. ʻI heʻemau maʻu fakataha ʻa e uaine, tuku ke ne fakamanatu mai e taʻataʻa maʻongoʻonga, naʻe huhua ʻi Kalevale, koeʻuhi ko kimautolu. ʻOku mau hanga hake ʻEiki, tuku ke hoko ʻa e sākalamēniti ʻo e ʻaho ni ko ha meʻa makehe ki heʻemau moʻui, ke mau toutou manatu maʻu pē ki he ngāue ʻoku ke fai. ʻOua naʻa ngalo ʻia mautolu ha taimi, ko ʻemau pehē ni he ʻaho ni, koeʻuhi pē ko e ʻofa mo e foaki moʻui naʻa ke fai ʻi Kalevale. Tuku ke mau maʻu fakataha ia, pea ke maʻu pē ʻa e langilangi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Sai ke tau maʻu fakataha ia, mā ko e fakataipe hono sino, pea mo hono taʻataʻa, fakataipe ia uaine, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻOsi pē ko ia pea ke meʻa hifo ki lalo, pāpasi mai hoʻo kiʻi ngeʻesi ipu ki he tafaʻaki, ʻalu atu e ongo ʻasa. Please pass your cup to the side. Hangē ko e vahevahe ʻa e foha. And like my son had shared at the beginning of our service, ʻIkai ke ngalo ia he moʻui ʻaho ko eni. This day will never be forgotten in my life. Naʻa mau mei feholoi tokotaha mai ai pē pea mo e tokoua ko ena, Brother Tuiʻone. We were almost saved at the same time with Naʻe ʻi ai pē mo e siʻi fanga tokoua ʻe niʻihi. Brother Tuiʻone, and there were others as there as well. But they are no longer here. They are at other places, in other denominations. Ka ʻoku fakaofo maʻu pē ʻa e ʻOtua. But God is always a wonder. ʻIkai ke ngalo ʻa e ʻaho. And I will never forget this day in my life. Ke tau foaki ha pasipasi talitali ʻa Brother Tuiʻone ke ne mai. Let us welcome Brother Tuiʻone. Haleluia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise God. ʻOku mou vakai mai pē ki he ngaahi fuʻu kahoa ko eni mo e ngaahi fuʻu meʻa ko eni, ko e kiʻi meimei mafasia ē. Kae fakaʻuhinga ki he ngaahi, ka ʻoku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki, ko e ʻuhinga ko e foha ko eni naʻe lava ange pea mo e teuteu ko eni, ke fai ʻaki e malanga ʻo e ʻaho ko eni. For today's sermon, today's celebration. ʻOku ou ʻilo pē ʻoku tau kiʻi maʻu lōloa, ʻe kiʻi nounou pē ʻetau malanga he houa ko eni. But our sermon won't be long. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki, tuku ʻa e fakatapu makehe ki he Laumālie ʻo e ʻOtua ʻoku ʻi heni mo kitautolu. I give my highest respects to the Spirit of God that is here with us. Fakafetaʻi ko e ʻuhinga ko ʻene ʻofa. Praise Him for His love. Pea ne toe tauhi hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai e faifekau. And His care over us, like what our senior pastor shared. ʻO ne ʻomi kitautolu ke tau kaungā tuʻu fakataha. That He has brought us to stand together. Tauhi pea mo moʻui ki he ʻEiki. In serving Him. Fakatapu foki ki he faifekau pea mo hono fale. Also, my respects to the pastor and his house. Fakatapu foki kia Lualala. And my respects to Brother Lualala. Pea mo e kau tangata. And all the men. Pea mo e fofongaʻi faʻē kotoa pē ʻoku tau kau he houa ko eni. And every mother who's here. Talavou pea mo e finemui, aʻusia heʻetau fānau. Young man and young woman, as well as our children. Fakatapu makehe foki kiate kinautolu ʻoku nau mātā mai he ope. And for those of you who are watching, Fakatapu atu kiate kimoutolu. Kae ʻatā mai e motuʻa māʻulalo ko eni ke ne toʻo ʻa e fatongia pea mo e tāpuaki ke malangaʻi e Sāpate Tamai ʻo e 2019. Lau ia ko e tāpuaki pea mo e monū. Hangē ko e meʻa ko ē naʻe lave he faifekau, ko e taʻu eni 23. 23 years. He taʻu tatau pē naʻa ma moʻui mai ai ki he ʻEiki. I also gave my life to the Lord. Ka ʻoku ou fakafetaʻi ko e ʻuhinga ko ʻene angatonu ʻa e ʻOtua. And I give great praise to God for His faithfulness. Kapau ʻoku ʻi heni hoʻomou folofola ke tau sio mo au. If your Bibles are there with me, please turn to the book of Job. Vahe ʻuluaki. Verse 1, chapter 1. ʻOku ngali lōloa ka te u lau pē mei he ʻuluaki ki hono nima pea fai mei ai haʻatau malanga. Siope vahe ʻuluaki. Job chapter 1. Te u lau mei he ʻuluaki ʻo e konga ki hono nima. Maʻu pē ia. Mou muimui mai pē ia. Vahe ʻuluaki, veesi ʻuluaki ʻoku pehē hono fakalea. Naʻe ʻi ai ha tangata he fonua ko ʻUsa, naʻe hingoa ko Siope. Naʻe haohaoa mo angatonu e tangata ko eni. Pea naʻe manavahē ia ki he ʻOtua, pea afe mei he kovi. Pea naʻe fanauʻi kiate ia e foha ʻe toko fitu, mo e ʻofefine ʻe toko tolu. Ko ʻene koloa, ko e sipi ʻe 7000, mo e kāmeli ʻe 3000, mo e taulua fanga pulu ʻe 500, mo e ʻasi fefine ʻe 500, mo e fuʻu ʻapi tokolahi ʻaupito. Pea naʻe lahi taha e tangata ni ʻi he kakai kotoa pē he potu hahake. Pea naʻe faʻa fai ʻa e ngaahi foha ʻa e kātoanga kai ʻi honau ngaahi fale, ʻo takitaha ʻi hono ʻaho. Pea naʻe tala ki hono ngaahi tuofefine ʻe toko tolu ke kai, inu mo kinautolu. Pea kuo ʻosi ʻa e ngaahi ʻaho ʻenau fai kātoanga, naʻe fekau ʻe Siope ke fakatāpuiʻi ʻa kinautolu. Te u toe fakaongo atu, ke fakatāpuiʻi ʻa kinautolu. Pea naʻe tuʻu hengihengi hake ʻo ʻoatu e ngaahi feilaulau tutu ʻo fakatatau ki hono tokolahi kotoa pē. He naʻe pehē ʻe Siope, naʻa kuo angahala hoku ngaahi foha ʻo lea kovi ki he ʻOtua ʻi honau loto. Naʻe fai pehē pē ʻe Siope ʻi he ʻaho kotoa pē. ʻĒmeni. ʻOtua, ʻoku mau fakamālō lahi ki he ʻAfiona. Ko e ʻuhinga ko e folofola kuo ke tuku homau haʻohaʻonga. Tuku muʻa ʻEiki ho Laumālie ke kau ia he tuʻutuʻu ʻo e pongipongi ʻo e efiafi ko eni, ke hoko pē ia ʻEiki ko e tanumaki ki heʻemau ngaahi moʻui, ko e akonaki mo e valoki kiate kimautolu. Pea ke langilangiʻia e ʻAfiona ʻia Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Lesson to be learned for all of us. Ko e moʻui ko ē ʻa e tamai ko eni. The life of this father. Ko hai ʻa Siope ʻi heʻetau lēsoni? Or who is Job in our story? Ko Siope, Job ko e tamai ia. Is a father. Naʻe fakakoloa ʻaki ʻe he ʻOtua that God had blessed with ʻofefine ʻe toko tolu, three daughters and many sons, seven of them. Ko Siope, naʻe Job polepole lahi ai pea vikiviki ai e ʻOtua he moʻui ʻa e tamaioʻeiki ko eni. Was a man that God was proud of. ʻOku hā pē heʻetau lēsoni. It is seen here in our scripture. Pehē ʻe he ʻOtua kia Sētane, And when God said to Satan, ke fakatokangaʻi ʻeku tamaioʻeiki ko Siope, Do you see my servant Job? Ha taha ʻi māmani tatau mo Siope. No one in all the earth is like Job. Ko e tangata ia ʻoku haohaoa, angatonu, manavahē ki he ʻOtua, pea talamai pē afe mei he kovi. And a man who shuns himself from evil. Ko Siope, ko e tangata koloaʻia ia. Job is a wealthy man. Ko e tamai ia naʻe maʻu meʻa. He's a man who had many things. Ka te u pehē pē ko e milionea ia. I would say he was a millionaire. He naʻe talamai he folofola ko e lahi, ko e tangata ia naʻe lahi ʻi he ʻaho ko ia. And he was a man who was very well known in that time. Naʻe makeheʻanga e tamai ko eni. And this father was different. He naʻa ne tauhi ʻe ia e koloa. Because he had many possessions. Talamai ko e fanga sipi naʻe 7,000. His livestock was 7,000. Kāmeli naʻe 3,000. Vakai ange ki ai. Camels, he had 3,000. Ki he koloa naʻe maʻu he tamai ko eni. Think of all the livestock that this man had. Naʻe makehe e tamai ko eni. And this man was different and special. He naʻe ʻikai ke ne fakamuʻomuʻa ʻe ia ʻene koloa ʻi he ʻOtua. Because he did not put his possessions before God. ʻO hangē pē ko e meʻa naʻa tau fanongo ki ai ʻi Kolinitō. And like what we have heard in Corinthians. Naʻe mahuʻingaʻia e tamai ko eni he laumālie. This man took value in the spirit. Kapau te tau manatuʻi e ako ko ē ʻa Sīsū. If we remember the story or the parables of Jesus. ʻA e kiʻi talavou tuʻumālie ko ē naʻe ʻalu atu ki ai. The young man who came over to Jesus. Pea talaange ʻe Sīsū, ʻalu ʻo fakatau hoʻo koloa. Asking Jesus how he could enter the kingdom. Pea tufa ki he masiva. And Jesus said to the young man, "Take your possessions and give them out to the poor, and then come and follow me." Mamahi lahi ʻaupito e kiʻi talavou ko eni. And this young man was greatly, he was filled with grief. Ko e hangē pē ko e meʻa ʻoku tau fanongo ai. Ko e koloa ia ko e meʻa ʻoku puke he tangata, ko e ʻuhinga ko e ʻoho fononga. Yeah. Possessions is something that man attains or holds on to because of the life on earth and what he is Pehē ʻe Sīsū he tohi ʻa Mātiu, vahe ko ē hono 6, pea ko e veesi hono 24. He ʻikai ke tau faʻa tauhi ha ʻotua ʻe ua. The Bible also says we cannot serve two masters. He te tau ʻofa ki he taha, For we will love one ka tau liʻaki e taha. and we will hate the other. Pea ko e konga fakamuimui e veesi ʻoku ne talamai ai. The latter part of that same verse says, He ʻikai ke tau lava ke tau tauhi e koloa pea mo e ʻOtua. For we cannot serve Pea ʻoku ou ʻilo, ʻe ngaahi tamai, ko e meʻa faingataʻa ia kiate kitautolu. We know, fathers, that it's something that is very difficult for us. Ko e koloa ʻoku kui ai e mata e tangata. Possessions can cause men to be blinded. Pea fai ai he Kalisitiane e laka ʻoku hala. And many Christians will make a wrong move ʻOku lelei ʻa e koloa. or a mistake. Yes, possessions are good. Ke hangē ko e tamai ko eni ko Siope. And that we would become like this father Job, Naʻe fika ʻuluaki e ʻOtua ia ʻi heʻene koloa. where God was first over all his things. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise God. Ko e moʻui e tangata ko eni ko Siope. That was the life of this man, Job. Ko e sio ki he moʻui ko ē ʻa Solomone, ko e tangata tuʻumālie mo e koloaʻia eni. We see also this man, Solomon. Ko e meʻa tatau pē naʻe hoko. It was the same thing occurred also Moʻui ko ē ʻa Siope. in the life of Job. Fakafetaʻi, fanga tamai, ʻe ngaahi tamai, ko e akonaki ia kiate kitautolu. Praise God, fathers, for the fathers that are in the Bible. Hanga ʻe Siope, he tamai ko Siope. Like this father Job. Ke ne toe lea mai kiate kitautolu. ʻOku lelei pē koloa. Yes, possessions are good. Ka tuku muʻa ke fika ʻuluaki ʻa e ʻOtua. But let God continue to be first. Mahuʻinga hotau laumālie. It is so important. Our spirit, our soul is important. ʻOku ʻilo ʻoku tau haʻu mei Tonga ko ʻetau kumi e tuʻumālie. I know that when we come from Tonga, we are looking for stability, security. Lahi e kau faifekau. Many pastors Kuo nau tō mai pē ki he fonua ko eni ʻo sio ki he tuʻumālie. have come to this country and they see the opportunity. Pea ngalo e ui ʻa e ʻOtua. And they can forget the call of God. Ko e ngāue ia ʻa e koloa. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise God. Ko e tamai ko eni naʻa ne fakamuʻomuʻa. This father, he always put first and foremost. Ko e anga eni ʻene tauhi hono fāmili. This is the way in which he took care of his family. Naʻa ne tokanga ʻaupito ki he moʻui e laumālie hono fale. He was very concerned about the life of the spirit in his house. ʻOku hā pē heʻetau lēsoni. We see it here in our lesson. Fakatahataha mai e fānau, fai ʻenau inu mo ʻenau kai. They would bring his children together and they would have great feasts in their house. Naʻe ʻikai ke nonga e loto e tamai ko eni. Tamai naʻe ʻosi pē kātoanga kai mo inu e fānau ko eni, naʻa ne hanga fakatāpui ʻa e fānau ko eni. And even after his children would have feasting, he would always Tamai naʻe ʻi ai hono taimi ke tuʻu he pongipongi kotoa pē, hengihengi kotoa pē. Take time early in the morning Ke ne ʻoatu e ngaahi feilaulau tutu. to sanctify his children and burn a offering. ʻOku fēfē nai ʻeta tauhi ʻeta fānau he ʻaho ni? Fathers, how do we take care of our children today, of our household and our family? ʻOku ta tokanga nai ki he moʻui honau laumālie? Are we concerned about the livelihood or the life of their spirit, their soul? ʻOku ou ʻilo pē ʻoku tau moʻumoʻua he ngaahi meʻa kehekehe ʻo e māmani. Ngāue. I know that we are always busy with work. ʻOku toe fakatokanga mai e tamai ko eni ko Siope. But this father Job is cautioning us. Nau ngāueʻaki e poʻuli, taimi ʻoku mohe e fānau, lotu kiate kinautolu. At the time when the children are asleep, we should be laying hands and praying over them. Efiafi tānaki ke mau lotu fakafāmili. In the evenings, we will gather them together for family prayer. Pea ko ʻene lahi ko ē ʻemau ngāue, moʻua ʻa e faʻē pea mo e fānau he ngāue. When we have a lot of work, ʻIkai ke toe lava ha toe lotu fakafāmili. and the mother and the children are busy working, there is no more time to have family prayer. Lau ʻe Sētane ko e taimi lelei eni. And Satan counts that as his opportunity. Manatuʻi he talanoa ko eni. Remember in this story Lolotonga e fakataha ʻa e ngaahi foha ʻo e ʻOtua. that whilst the sons of God are together, ʻAsi hake ai e toʻa ia Sētane. here comes the enemy, Satan. Talaange ʻe Sīsū, naʻa ke haʻu mei fē? And Jesus, or the Lord, said to him, "And where have you come from?" Talaange ʻe Sētane. And Satan said, ʻAlu pē ʻaku he ʻalu noa ʻi he fakatamilo. From roaming throughout the world. Pea neʻineʻi ke talamai he ʻuluaki Pita ia, ko ʻetau fili ko e tēvolo. And First Peter then tells us also Ko ʻene meʻa pē naʻa nau fai ko e ʻalu takai pē. that all Satan does is roams the earth. ʻE ngaahi tamai, ʻā, he ʻoku takai holo pē fili mo e tēvolo. Fathers, let us be awakened, for the enemy, the devil, is roaming throughout the earth. Talaange ʻe he ʻOtua. And God said, Naʻa ne polepole ʻa Siope, ke vakai atu ki heʻeku tamaioʻeiki angatonu. Said, "Have you considered my servant Job? ʻIkai ke ʻi ai ha taha ia ʻi māmani hangē ko ʻeku tamaioʻeiki. There is no one on earth like him." Talaange ʻe Siope. And Job said, Ko ʻene kei angatonu pē ko hoʻo maluʻi. Or Satan said, ʻOku ke ʻāʻi ʻe koe ia Siope mo hono fale. Satan responded to the Lord and said, "He is only faithful because you have protected him." Pea ʻoku ke hanga tāpuakiʻi hoʻo tamaioʻeiki, ʻa e tamai ko eni, meʻa kotoa pē ʻoku ala ki ai ʻoku ke fakamonūʻia. And you have blessed the works of his hands, everything that he does. ʻE ngaahi tamai. Fathers, Kapau te tau tauhi angatonu. if we serve God faithfully, Manavahē ki he ʻOtua pea tau afe mei he kovi. and that we would shun all evil, ʻOku faitotonu e ʻOtua ko eni kia Siope. God is faithful to Job. Te ne hanga tāpuakiʻi hoʻo ʻaiʻanga meʻa. He too will bless your storehouse. Kae kehe, ko e tamai ko eni naʻa ne kuku maʻu ʻene angatonu. And this father held on to his faithfulness. Talamai naʻe fakaʻatā ʻe he ʻOtua kia Sētane ke ne fai. And it says the Lord allowed Satan ʻA e tesi ko eni mo e ʻahiʻahi ko eni. to test Job. ʻAho Falaite ʻoku ʻikai ke u lava tuʻu he ngāue. On Friday, I was unable to stand at work. Totolo holo pē ʻi ʻapi he ʻaho Tokonaki. Crawling around at home on Saturday. Haʻu ki he efiafi, ʻalu ange kau kofi kalapu. Even in the evening, the coffee club came. ʻIkai ke u kei lava tuʻu, ʻoku ou toʻo mai e tokotoko ko eni hangē ko Mōsese. I couldn't walk and I brought the crutches. Pea ko e fakaʻosi ko ē ʻemau kofi. And after our coffee, Talamai ʻe he faifekau. the pastor said to me, Ko e kī ē, ke ke toki vakai, ke ke fakaava ki heʻetau lotu hengihengi. Here is the key if you can open the hall for our morning prayer. ʻEku maʻu ko ē kī. When I got the key, Pea u sio foki hoku vaʻe. and I looked at my leg, Pea u pehē, te u lava nai ʻo ʻalu ʻapongipongi. and I said to myself, "Will I be able to make it tomorrow or not?" Pea u totolo hake ki ʻolunga. And I crawled back upstairs. ʻIkai ke u lava mohe. I couldn't sleep. He langa e vaʻe. From the pain in my leg. Pea u pehē, Siope, kapau naʻe taʻe koe he hangatāmaki pea ke. And I thought to myself, "Job, if you were, you know, given all these sores on your body." Pea u talaange kia Sētane, ʻikai ke u ongoʻi ia e meʻa ko ena ʻoku ke ʻomai ki hoku vaʻe. Then I said to Satan, "I cannot feel what it is that you're trying to do to my leg." Kapau ko e feinga ke ʻoua te u lava ʻo tuʻu he malanga. And it would try not to make me not be able to stand for the preaching today. Tama Lātū, te ta ʻalu? And Brother Latu called and said, "Will we go?" Ko ia, ʻio, ta ʻalu. And I said, "Yes, we will go." ʻIkai ke ʻilo ʻe Lātū ia ʻoku ou totolo hifo mei ʻolunga he sitepu ʻo totolo hifo. Brother Latu didn't know I was crawling down the stairs of our house. Mou fakakaukau loto pē, mani, kapau ko Sētane te u lava sio ki ai, ko hokaʻi ʻaki e fuʻu ʻakau. And I thought to myself, "If I could see Satan, I would hit him straight in the face." Nevertheless, naʻe hoko e lea faifekau, hangē ia. Words from the pastor became. Hangē ia ha lao. Ko e meʻa ko ē naʻa ne talamai kuo pau ia ke fai. Something like that was law. Pea ma lele mai mo e tokoua ko eni he hala. It had to be done. And we came. Kata ia he fakaʻuli ia, fakaʻuli pē, taʻofi pē vaʻe hema, pea toe penisini pē vaʻe hema. And laughed as I drove because I used the same foot for the accelerator and the brake. Ka ke he angatonu e ʻOtua ko e ʻaho ko eni. God is faithful. When I woke up this morning, kuo u lue lelei. I was able to walk properly. Yeah. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise God. Ko e talaange, Sētane. And I said, "Satan, ko fē ho mālohi ʻaʻau? Where is your power? Ko eni kuo u lue lelei au. Here I'm able to walk as normal." Pea u manatuʻi maʻu pē ʻa e talanoa kia Siope. And I remember always the story of Job, that God is faithful. Hallelujah. Kuku ke maʻu ho angatonu. Hold on to your righteousness. Talamai naʻe ʻosi kotoa e koloa ko ē ʻa Siope. He said all of Job's livestock and his possessions were destroyed. Ko e fanga sipi ʻe 3000. Mani fanga manu tokolahi. 3,000 or 7,000. 7,000. ʻA e fanga sipi. Sheep were destroyed. 3,000 camels. Kāmeli naʻe 3000. 500 yoke of oxen. Talamai naʻe aʻu ki he ʻaho ʻe taha. And it said it came to the next day. Aʻu mai e talafekau. The messenger came. Talamai kuo ʻave kotoa e fanga manu ko eni. He said that all these livestock have been destroyed. Lolotonga ko ē naʻe talamai kia Siope, ʻoku toe aʻu mai mo e talafekau ʻe taha. And then another servant or messenger came. Talamai, naʻe tō e afi mei he langi. Fire fell from the heavens. Pea kuo ʻauha kotoa e fanga sipi. And all of the sheep. Ka u pehē pē ʻi hoku loto, mani, ke te ʻi ai pē ke te kai sipi, ē? I thought to myself, if I was there, we'd be feasting on lamb. ʻOsi moho kotoa ko e afi ko eni naʻe ʻalu mei he langi. Kae kehe, ko e tesi e moʻui ko ē ʻa Siope. That is the test that Job's life had to endure. ʻOsi kotoa e koloa ʻa Siope. After all of Job's possessions were gone, aʻu ki hono ʻofaʻanga, ko ʻene fānau, even to his children, ko ʻene moʻui, ʻoku ou tui pē ʻoku tatau pē mo koe mo au. His sons and his daughters. I believe you would be like me. Ko e fakakaukau pē naʻe toʻo pē ha tokotaha. I thought maybe just take one. Aʻu mai e talafekau, talamai naʻe haʻu e fuʻu matangi mālohi mei he toafa. It said a great wind came. Pea ne taaʻi e pou ʻe fā e fale. And it shook the house. Holafa e fale ko eni pea mate kotoa ai e fānau ʻa Siope. And it collapsed on them, and everyone that was in the house are now dead. ʻE siasi, naʻe toki tuʻu e toʻa ko eni pe ko e tamai ko eni. Church, it was then that this father got up. ʻOku ou ʻilo, naʻe ʻikai ke tokanga ʻa Siope ia ki heʻene koloa, aʻu ki hono fale. I know Job wasn't concerned about his possessions, even his house. Ko ʻene aʻu atu ko ē e tala kuo ʻosi mate hono ngaahi foha. But when the message came that his children were now all dead, Talanoa e folofola vahe ʻuluaki pea ko e veesi ko hono 21. Naʻe toki tuʻu hake e tamai ko eni. That this father got up. Naʻe ʻikai ke ne lau e mahuʻinga e pulupulu ko ē naʻa ne tui, he naʻe kehe ange e pulupulu e kau tuʻumālie mo e kau milinoa he ʻaho ko ia. He didn't even take any value in the robe that he wore. Naʻe ʻi ai pē pulupulu ki he kau tauhi sipi, pulupulu ki he kau taulaʻeiki. There was a robe for each of the people in his household. Talamai naʻa ne hanga ʻo hae hono pulupulu. He says he tore his robe. Pea naʻe ʻikai ke mā ke